Salibonani izihlobo ezithandekayo, sithanda ukubonga umlimu osinikeze njalo elinye ilithuba lokubana statiche ilizwi lakhe sizwe okunye ngoJesu. Isihlobo ezithandekayo, silokho sikubhuku lamahubo, silokho sifunda sisizwa okunye okusiphathisayo ukubana sibe ngamakholwa angcono. Mina engikhulumayo ngu-Amos Maforo, ngiza kunxusa izihlobo zami engilazo lapha ukubana balibingelele baziveze njalo. Salibonani babukeli labalaleli, sibonga uThixo ukusihlanganisa njalo kusifundo salamhlanje. Sengathi umlimo angasipha ukuzwisisa lokuqedisisa. Okhulumayo nguRuben Ngwenya. Salibonani bathandekayo ngegama leNkosi yethu Jesu. Siyamukelana esifundweni sakuleli viki. Mina engikhulumayo nguMrs Siboneni Mhlanga. Babukeli labalaleli, sithanda ukulibingelela lonke kuzindawana zonke ngegama lika Jesu. Siyabonga ukuhlangana iviki ngeviki sithola ithuba elokutatitsha okunye ngoJesu. Sibonga lona leli bhuku esikilo elikamahubo. Kunengi esikutholayo, kunengi lami elikutholayo, ngiyakukholwa ukuthi kuyaliphathisa. Sengathi inkosi ngaba lana okhuluma lani ngokulayino simaphosa. Sathatha ithuba leli ubana sibe lomthandazo. Babo ingcwele okhona ekhaya ezulwini, siyabonga ubungcwele lobukhona bakho ukubana kubhalwe zonezi izingoma, izihlabelelo, amahubo, ilizwi lakho ukubana libe yilo elesiphilisayo. Sikhulekela abalalelayo labazwayo, lathi mlimu sicela ukuthi usiguqule ngalokho esikufundayo. Phezu kwakho konke kunye lezimuli zethu lebandla lakho, sonke sisindiswe mhlaba wonke ngenxa kaKristu siyakhuleka. Amen. Amen. Siyabonga izihlobo ezithandekayo. Namhlanje sikusifundo ngu-4, isifundo sesine, lapho esikhuluma khona ngoNkulunkulu ozwayo njalo okhululayo. Amen. Sikhuluma siphansi kwasona lesi sihloko esikhathini lapho kulabo uNkulunkulu abanengi abakhonzwayo. Abantu balezithixo eziningi ezikhonzwayo, okunya kulandlebe, okunya kulamehlo, okunya kuboni, okunya kusindisa. Sifuna ukuthi sike siphawule namhlanje sizwe ukuthi nguJehova onjani lo esingaye namhlanje. Sacela amaphosa usikhangelele indinyana yokwaziwa ngekhanda. Mahubo ngu-34 verse ngelika 17. Abalungileyo bayakhala kuJehova abezwe. Uyabakhulula kuzo zonke inhlupheko zabo. Izihlobo zami, ake sihlanganise lapha i-text yethu le memory text lesihloko sethu sanamhlanje esithi uJehova uyezwa njalo uyakhulula. Kuyini esikutholayo kulesi sihloko la ku verse yona le? Siyabonga. Enguzwayo lapha uthi yena abalungileyo bayakhala kuJehova abezwe. Ibisiletha nje ukuthi uyabakhulula kuzo zonke izinhlupheko. Ngezinye indlela uNkulunkulu esimkhonzayo uNkulunkulu ozwayo njalo uNkulunkulu okhululayo. Enguzwisisa lapha even la kusifundo esiyedlule ukuthi abakaThixo bayadlula kuzehlakalo zempilo ukufika ephelele esihlakani loJoseph, kodwa abakhulule even bephakathi kokuhlupheka ngoba uJoseph wathengiswa eGibhithe, uThixo wasemkhulula. Yikho enguzwayo ukuthi abakho yabakhulula. Okay. Okhululwayo ngosehlutsheni. Yes. Ubengeke wakhuluma ngokuthi bayakhululwa kungelandingeko yokukhululwa. Ngezinye indlela kusivezela obala ukuthi kumpikiswane enkulu esiphakathi kwayo, sempini enkulu ukudlula thina. So impileke asilamandla phezukwayo, asingeke sizinqobele, sidinga uJehova ukuthi asikhulule. Yikho sithi abalungileyo. So ngezindlela uJehova abangabakhe uyabathanda kangaka ungangokuthi aluba bekhala uyezwa bakhulule. Uyazi ukuthi into ethintwa ngobaba uNgwenya laphana lo maphosa ingenza ngicabanga ukuthi kuthi ukuthi okhululayo wangikhona kumele abe ngulo olamandla
aphezulu kwamandla wonke. So isifundo sethu seviki epheleyo bathandekayo besikhangela kakhulu uNkulunkulu obusayo. Yes. Ngoba engumdali lomsunguli wezinto zonke esizibonayo lesingaziboniyo. So uNkulunkulu yena lowo nguye ophethe izinto zonke esandleni. Nguye ukhala isicathulo sakhe. Nguye umumo wonke olamandla ukuwulawula. So nxa ohlabela lapha esithi uNkulunkulu uyezwa imithandazo yabakhalayo abangcwele ayiphendule, nguye yedwa velo lamandla ngoba nguye wadala abantu, imumo yonke isesandleni sakhe. Bese ngifunda olunye ulutho lapha ama-4 ukuthi ebukhulwini bakhe uNkulunkulu nxa esithi bengakhala kimi ngizabezwa. uNkulunkulu omkhulu ongalinganiswa lo muntu, kodwa uthanda umuntu kangaka, uthanda imisebenzi yezandla zakhe kangaka ukuthi uyehla amlalele umuntu. uNkulunkulu esimkhonza uyaphila futhi ulendleke zokusizwa. Siyabonga mhlobo. Indaba elethwayo lapho ukuthi we have a great God, uNkulunkulu omkhulu kangaka. Kodwa useduzane kangaka lathi. Ihubo lika 8 verse 4 uthi kanti uyini umuntu ukuthi uzozikhathaze ngaye kangaka. You know, uNkulunkulu esimkhonzayo uduze kangaka nendalo yakhe. Yeah, not umuntu kuphela, ungakhanyela lezidalwa zonke uzakhulume lokuthi amaluba inyoni uyazinakekela. nguNkulunkulu esimkhonzayo ngoba omunye umpikitsho oconjwayo ngokaNkulunkulu okhatshana owadalayo bayithi deism, abe sekhatshana abebukela izenzakalo ezenzakalayo. So lapho sikutshoyo ukuthi lo Jehova esilayo useduze uyezwa babungwenya. Njobe sechile umhlobo ukuthi uyakhulula, okhululayo ngolamandla angithi kunjalo. Yes. Ngicabanga mhlobo ku deism ukuthi ingqondo yethu njengabantu nxa sisenhluphekweni, anti sifundo sethu sikhangela lo uNkulunkulu ozwayo futhi akhulula, ukuthi siyabe sisemumweni engamnandi and but ideism ngicabanga ukuthi ingqondo zethu even singakhothami kumfundiso enjalo, kodwa ingqondo zethu zile deism ngoba sicabanga ukuthi uNkulunkulu kaboni kabone emphakathi kwakho. Yikho kwesinye isikhathi bonke alokhu uzokufuna abantu lokho sokufuna abantu uyakuzwe ngutho abantu babazwisisa. Yes. Sicabanga so ngiyakumcabanga ukuthi uNkulunkulu omkhulu onjalo iuniverse leka yithi ukuthi izirane izinto ziqhubeka, but uNkulunkulu iexperience yami yempilo day to day ukhona phakathi kwawe uyayilawula. So yikho kumele yikho manje lapho kweyama khona ukukholwa kwethu. Singavele siphunyuke yikhona lokho ngasisoze simthemba uNkulunkulu sizakwehla phakathi kwezinhlupheko. Ende ngeke ngathi ngifunda so ngike ngazibuza ukuthi uNkulunkulu uphendula njani. Ngoba okunye okwenza sichiye mhlobo sehluleka ukumthemba ukuthi sengikhulekile sembani kadiphendulanga. uNkulunkulu vele uphendula njani? Uphendula ngendlela yami ngoba kwesinye isikhathi ngibuya vele ngisithi babo sezilwini nanku umumo wami ngicela wenze 1 2 3 le prescription already emfungwini kuNkulunkulu onguye wadala izinto owayekhona ngingekho, uyayibona. But bengicabanga ukuthi umahubo usifundisa ukukhuleka silomcabango ukuthi uNkulunkulu uyazi izinto zonke, lokusifaneleyo uyakwazi. So lokuthi iprescription yalolu hlupho iyini uyakwazi. Mina ngicabanga ukuthi kumele sikhuleke siletha kuphela umumo wethu. Yikho sithi when they cry for he will hear. So thina kasikhaleni singatshela uNkulunkulu kokwenza because si short sighted futhi siwonakele into esicabanga ukuthi zisilungele zingabe izinto ezingasilungelanga. So uNkulunkulu ungafunda uprayer, ibhuku elibhalwe nguEllen G. White ukhuluma kwenye indawo athi uNkulunkulu akulamthandazo osinsiya ngasoza awuphendule, kodwa uphendula ngendlela ayibona ibest. Right. So asivuleni amehlo komoya sizwisa intando kaMlimu, siphile ebukhoneni bukaMlimu, sizazwisisa ukuthi konke sikukhulekelayo ukuyaphendula ngoba uthe uzabakhulula kuzo zonke, akulalutho luyasala lungaphendulwanga.
Alright. So indaba yethu yokukholwa indlela esiresponda ngayo thina asikholweni angithi phela Yes. kukho konke uzangenela akhulule njoba echasisa laphana uMrs Mhlanga. Ake sikhangele lokho. Ihubo lika 139. Yes. Ungakhangela uPsalms 139 verses 1 to 18 asayikwabala wonke. Kula siza kwehlukanisa kanje. Ake ukhangele uverse ngo1 usiya ku6. Mahubo 139. Oh Jehova, usungihlolile usungazi. Uyakwazi lapho ngihlala lapho ngiphakama. Uyayibona imicabango yami lanxa ukhatshana. Uyananzelela ukuphuma kwami lokulala phansi kwami. Uyazazi kuhle zonke izindlela zami. Right, yeqa uya ku7. Verse 7. Ngingaya ngaphi? Right. Ngisuke emoyeni wakho na? Ngingabalekela ngaphi? Ngisuke kuwe na? Verse 8. Ngingakhuphukela emazulwini. Right. Ukhona lapho. Uma ngilala ezinzikeni ukhona lapho. Right. Kind of verse 12. Verse 12. Laloba bumnyama babukhona. Laloba bumnyama gabukuba nyama kuwe. Ubusuku buzakhanya njengemini ngoba ubumnyama buyikukhanya kuwe. Sigcine ngoverse 13 to 14. Verse 13 to 14. Ngokuba wadala ingaphakathi yobuyimi wangiphetha kuhle endaweni esiswini sika mama. Ngiyakudumisa ngokuthi ngabunjwa ngesimanga esesabekayo. Iyamangalisa imisebenzi yakho lokho ngiyakwazi kamhlophe. Babungweni nansi indaba la. Ngobukhulu bukaJehova mhlawumbe usuke wangena kiyo indaba sikhuluma ngayo. Eveza ukuthi ubukhulu bukaJehova umninjani. Kusincedisa njani ukuthi sizwisise izethembiso zikaJehova emkhulu kanje nxa sikhangele indaba kaDavid ichaza lapha ukuthi uJehova uyamazi. Now ungakhangela uJehova indlela umhlabeleli acomba ngayo indaba mkhulu ngoba uthi kambe ngingabalekela ngihamba kumazulu aphezulu ukhona ngiye ngasekujuleni kolwandle ukhona ngezindlela kumfika umcabanga ukuthi thina njengabantu kulezibungwane esingaziboni esifuna i-microscope imtshina lekuthi sizibone uJehova uyazibona kulezinto ezikhatshana kakhulu esidinga ama-telescope ukuthi sibone izinto ezikhatshana even laba khangele ngemhlaba basebenzisa ama-telescope alo uciko obukhulu yena kayidingi i-telescope uyakubona ngoba ukwenzile now ungakhangela ngizama ukuthi sibone ukuthi uJehova mkhulu njani ungakhangela umhlaba nalesikiwo ugijima ngesiqubu esimanga ubhoda ngesiqubu esimangalisayo ngapha uyabhoda ngalesi siqubu uphinde ubhode lelanga right thina singaphandle kwawo singaphandle amakhanda ethu awakhangela ngaphezulu ngoba sihlezi kodwa right nguJehova amanzi wakho manje wathi hlalani lapha ahlala na nxa kufika isikhathi sokuhluma kwezihlahla azihlunyiswa ngamanzi izulu ziyahluma izulu likhona lingekho na nguJehova omkhulu njalo abesekhangela uDavid athi lanxa kunjalo abesithi kanti abesezikhangela yena ethi I'm wonderfully and fearfully made. Ungakhangela umuntu imigwaqo yegazi egijima emzimbeni umuntu i-communication system ephakathi komuntu i-tel 1 kayifiki. Now nxa kudinga ukuthi wenze lokhu now kule communication emangalisayo ukuthi ngisidla kudingeka i-acid engaka kudleni ukuthi kudla kudigest kudlule lapha kudinga kufaka lokhu right nguJehova omkhulu kangaka uDavid ngayesemkhangele uthi ngingaya ngaphi ngingacela bese sisehluleka ke nxa sesikhulekile ngikhuleke lami uJehova ngaphendule ngithi uJehova kakho ngimuzwa kahle lapha uthi yena uNkulunkulu usizwisisa ngcono lolwazi lwakhe nxa kade ukuthinta
uNkulunkulu izehlakalo esidlula phakathi kwazo uzazi ngcono. So uNkulunkulu okwazi ukujula. Lalokho mina ngicabanga ukuthi kufihlakele emnyameni yena uyikukhanya ikuthintile ivesi lapha ukuthi yena uyikukhanya. So ngezinye indlela lapha babukeli labalaleli uSamu 24 ukuthi umhlaba lokugcwala kwaKuJehova. So yikho esikuthenjiswayo lapha. Mhlobo kule ndaba engifuna sithinte la. Uyabuza la umuntu ukuthi kuyafike kufika esigabeni lapho ufuna ukusiza umunye umuntu. Ungazwisisi ukuthi ufunani kahle kahle. La lapho abantu abafuna ukukusiza wena bengazwisisi le ndingeko zakho. Kwakuthinta sichazele indaba yobukhulu bukaJehova. Ukubana uJehova umkhulu ukuthi nxa sesiyakhuleka uyakwazi lesekufuna ukuthi sifuna okunganani ngicela ufithizele. Okay, ngifisa ukuthi sikhangele lapha maforo ukuthi indlela uNkulunkulu ayiyo yona vele singayenelisa ukumchaza asenguNkulunkulu beyithe esesiyizithixo. Kodwa engikuzwisisayo ukuthi uNkulunkulu into yonke uyayazi. Yonke ongayicabanga. Umnewethu laphana kwathinta even ukuthi human physiology anatomy konke. Right. Usister wethu uthi akula experience that is too dark for him to read. Ngiyakuthi into kumaphosa ukuthi umnyama ukukhanya yonke into umlimo uyikhanye. Kwesinye isikhathi siyesaba ukuthi uNkulunkulu hey lokho kakwenelisa. Kodwa kungani manje maforo ngiyombuzeni lawo nxa ngiletha lokho ngiyacabanga ukuthi kungani sithandaza ngoba amahubo imthandazo ende sithintile kuleni viki ukuthi asifundisa ukukhuleka kusiya ngomumo. So ngizwisisa ukuthi uNkulunkulu emkhule njalo ngwena esazi konke wena kufanele ukhuleke still. Ukuthi ukhulekelani ekwazile ngikufuna ekwazi ukuthi ufunani sikhathi bani okunganani nini uyakwazi kodwa uyasifundisa ukuthi sikhuleke. So khona lokho maforo enguzwisisa ukuthi kusifundisa ukuthi simuphi indawo yakhe njengoNkulunkulu. nguJehova nguyumlawuli wezinto zonke lathi sithathe yethu njengabantu. So nxa sikhuleka izikhathi eziningi uhlupho lwethu uyawunanzelela ukuthi uhamba usiya ibikela umlimi into akanikazazi. Yabekwazi uNkulunkulu lapha kunje lapha kunje lapha kunje. God knows. Akufinayo kithi uNkulunkulu yikumethemba njengoNkulunkulu. Njengenkosi ebusayo ezimpilweni zethu. Siyabonga. Esikutshoyo lapha zihlobo zethu yikuthi uJehova lo uyasazi. Usendaweni zonke. Ungumnini mandla wonke. Njalo muhle is good. Usifisela okunjani? Okuhle. Ngikwenye. Ngicela ukuthi nxa usithi uyasazi kasazi general. Usazi personally, intimately, eduze so. Final detail yakho yonke uNkulunkulu uyayazi. Right. Yikho sifuna ukufika khona lapho ngwe ukuthi nxa siloNkulunkulu osazi ngendlela le ngoba babethi bona abantu bangayaziwa information yabo kakhulu. It's a threat to security yabantu laba. So uJehova kuthiwa abantu abaningi khona ukuthi uyasazi abantu bagcina sokubakhathaza futhi. uNkulunkulu le information iningi ngami kakhulu angithi phela ivangeli lisincedisa ngayiphi indlela ukuthi sizwisise ukuthi hayi ukwasazi kwakhe it's to our own benefit. Information yethu is safe kuNkulunkulu. Yes. In as much as ungakhalilizwe ngalizwe lilama security agents agcina imfihlo yalelo lizwe. Right, ukuthi ingafiki esitheni ngoba singa attack. So thina ke uThixo ule information yethu ukwenzela
ukuthi singabi i-threat kusitha uyakwazi ukuthi isitha is aware of that. So uJehova is always counteractive. So always thina nxa yikho phela ekwazi esiza kukhulekela singakakhuleki uNkulunkulu already has got a plan ukuthi lo muntu ngizamkhulula njani. Uhlupho lethu yilolo sikhamba sile prescription ukuthi uNkulunkulu usisindise so ngithi mina umzekeliso ngikhuleke ukuthi uNkulunkulu sicela usidinga imali sifuna imali yalokho lalokho uNkulunkulu avimbe imkhuhlane engangena emulini kungabi le mali ezakusebenza ku medication. So imali ethi za ku medication isizasebenza lokho umnyaka uyephela ngithi umlimi kaphendula uNkulunkulu kangiphanga imali. Hey madoda yena ephendule engenile angithi phela so asikubambeni izihlobo ezithandekayo ukubana uNkulunkulu ukusazi kwakhe is to our own benefit yikho okumenze nelise ukusisindisa ngendlela esimele sisindiswe ngayo uyakwazi ukuthi konakele kunganani angithi phela thina sinje maforo asizizwisisi uNkulunkulu asizwisisana. So yekelu asivumeni ukuthi lo sizwisisa ngcono asilawule njalo kasivumeni ukuthi athathe indawo kumakhona wonke awempilo zethu ngoba wazi ngcono. Ubaba uNgwenya ngimzwa nesithi umzala lapha amajiko asithi ama detours ngasemgwaqweni. Mina ngingafiki uyabe sekwazi ukuthi laphana umaphosa kulejiko kumela athene yakuzwa. So uNkulunkulu lwana okwazi ubuyimi bonke so nxa ekwazi sonke uzasihlenga njengoba ehlengile uIsrael wasendulo. So lathi uza kusihlenga ngokusindisa. Right. Phosa asikhangele ihubo lika 40 verse 1 to 3. Sike sikhangele lapha isiqiniseko sokunaka kwakhe uJehova ukuthi uyasinakekela silesiqiniselo bani. Yes. Ngamlindela ngesineke uJehova. Waphendukela ngakimi wezwa ukukhala kwami. All right. Asikhangele 121 ihubo lika 121. Sifuna ukuthi lapha ungakhangela uPsalm 50 uverse ngo15 lo 55 verse 22 asikhangele uPsalm 121 bese sixoxa la ukuthi uNkulunkulu ungenela njani kuzinhlupho zethu esihlangana lazo nsuku nesuku. 121 Ngiphakamisela amehlo ami ezintabeni. Usizo lwami luvela ngaphi na? Usizo lwami luyakuvela kuJehova umenzi wezulu lomhlaba. All right. Uthe verse up to verse 6 bala yonke. Gayi kuyekela unyawo lwakho luchelele yena okulindayo kayikozela. Ngempela yena olinda uIsrayeli akayikozela akayikulala. uJehova uyakulinda uJehova ungumthunzi wakho esandleni sakho sokunene. Ilanga kalikukuchisa emini noma inyanga ebusuku. Right, siloza. Sizwani lapha. uNkulunkulu ungenela njani kuzangikhathazi zethu, izinhlupho zethu, konke singena kikho ungenela njani uJehova? Chapter 40 nguye ngimthethela lapha nanza thinta lokho enguthola uthi yena wangenyula emgodini ototayo wangikhipha edakeni elilexhaphozi. So ngezinye indlela babukeli labalaleli nxa singena odakeni olubishayo uThixo uyabe khona. Nxa singena kuzehlakalo zempilo ezinzima uthi yena lapha ku 50 verse 15 uthinta indaba emnandi lapha njalo lize kimi mhla bese kuhlupheke. All right. So umuntu enyulwayo la okhitshwe edakeni ngophakathi kohlupho ukwakuthinta lapha umzala lapha. Beautiful. Right. Mina ngifuna ukuthi ngiyayithanda kwenye ithi ngibizani ngesikhathi sokuhlupheka kwenu ngiza kulikhulula lapho libe selingidumisa. So kwethu ukubiza likumeza uNkulunkulu but mani ngithinte uPsalms 121 kulento ezindithathekisayo lapha. Ithi ngizaphakamisela amehlo ami ezintabeni. Usizo lwami luyavela kuJehova. Amen. Ngicabanga ukuthi umhlabeleli lapha wayekwazi ukuthi okunye konke is-sinking sand. Okunye konke akula ncedo. Akula lapho usizo lungavela khona. Bese ngithanda kakhulu nxa esithi lo umgcini kaIsrayeli kawozeli kalahla. Isifaniso lesi
siveza mina kimi ngithola ukuthi kuthi ilihlo likaNkulunkulu lihlala lithe nhlo empilweni yami. Loba ngingena ngaphi, loba ngihamba esigodini sethunzi lokufa, ilihlo lakhe kuveza alertness. Yes. Afani lo muntu. Phela uloluhlupho olukhulu uyajumeka. Ngela solution. Kodwa uNkulunkulu is always alert, ukangele and ready to deliver. So uNkulunkulu onjalo madoda. Kwesinye isikhathi ucabanga ukuthi umlimi uthe sa-attend. Sicabanga ukuthi umuntu athi ukuthi uthe sa-attend umaforo. Ngapho kwami izehlakalo zami overtake. Akawozeli kale yazuza ngicabangisa indaba kaBhali laphana ko-Elijah indaba yekamela ukuthi hayi lo kasosithixo lo. Yikho uBhali babemokha besithi hayi imbizeni kakhulu mbeli yemvusa engcenyulele not uJehova wako-Israyeli lo kalali akawozeli kusitsho ukuthi thina silala sivuka yena ukhangela izehlakalo zempilo zethu. Ngikhumbuzana ngeke ngathi ngithanda ukubukela ezendi zamtshina. Okay. Labantu abacontroller abakutower now baye bezibona zonke bazicontrole leka ihambe altitude enje ukuze zingachayisani and so on. Ngase nginanzelela ukuthi if umuntu elobuciko obungako na uJehova ke umfowethu uthe ukhuluma laphana now uJehova ethenhlo kuwe uthenhlo kimi ngesikhathi sifana naye. Yes. Na kumuntu oseChina kumuntu oseEurope umuntu ongapi unja now bese ngizikhangela ukuthi command center yakhe injani impiko yonke imthandazo isenyuka ibuya akathi mana maphosa ke ngikhangela ungwe now uyizwa yonke simultaneously ayi attend ngesikhathi esifana sikhangela uThixo onjalo. Abesithi kayi kuvumela unyawo lwami lutshelele. Yes. Abesesenza futhi metaphor uthi lenyanga kayi ukuchisa ebusuku inyanga kayichisi ngokwazi kwethu angithi ngithatha la right now abesethu ukuthi ngendlela ukuchisa okuncinyana okungavela elangeni nxa kuza kulimaza kabusoze ukulimaza. All right. Ngibezwa lapha kahle Elder Maforo. U121 nxa sikhangele sicabanga ukuthi nxa engxe usizo lwami ngingabheka ukuthi uhlupho nantuya ngicabanga ukuthi engxenye kuhlupho laphana oza ngisiza kumbe inzuzo engilayo kumbe ilokhyana but lapha veza ukuthi hayi usizo lwami luyakuvela kuJehova kona lapho yikho kunithinta ukuthi nguye ngumthunzi nguye isivikelo nguye oyi right hand yazi ukuthi umuntu nxa eku right hand yakho amandla umuntu oyabe kunika amandla ukuthi awusozutshelela awusozunyikinyeka so ubamba umlomo ungabala ku Living Bible translation ithi will my help come from the gods of the mountain asithi no so kayisuke ezithixweni usizo lethu luvela kumdali right asikwenzeni so sike silethe indlela ezipractical ezingazinceda abantu ukuthi babe lenkambo engcono lobani lo Jehova ukuthi abantu bangacooperate njani lo Jehova lo omangalisayo omkhulu kangaka esithekawozeli angithi phela kungakhona yini ama practical examples esingawaletha la okungenziwa. Mina mhlobo ovuma niletheleyo ukuthi ngicabanga ukuthi thina sisithwe isitha ukuthi singabona ubuhle le provision kaNkulunkulu. Yes. Ukuthi mina ngiyavuka ekuseni ngidle. Kwesinye isikhathi kangubongi lokudla kwakhona. Okay. Yazi uSpsalms 104 ukhulume into emangalisayo ngoNkulunkulu mhlobo. Uthi konke kulomphefumulo konke okudalileyo kukhangele wena. Nguwe uNkulunkulu okufidayo igrass utshani bukhangele kuNkulunkulu uthi bunethwe lizulu izihlahla. So mina ngicabanga ukuthi okunye okungasincedisa yikuthi sinanzelela ipresence kaNkulunkulu empilweni zethu closely. Omnye wathi count your blessings one by one ukuthi ngiyavuka ngiyaphila ukuthi ngilesitshwala etafuleni ukuthi ngilomsebenzi ngilempahla evala ubunqunu khonokho kuyaveza ukuthi ubukhulu bukaNkulunkulu bukhona empilweni yami. Mina ngithinta indaba olwandle lubomvu mfowethu kungela ndlela kuvuleka umkhandlo kwavuleka umkhandlo. Now uIsrael esechaphe endaweni njalo few days later uIsrael uyacomplain. Alright.
ngikhangele uluntu sikhangele umlimi asenzela khona siyakhohlwa umlimi asenzele khona izo isifundo sike sadlula sike sakhuluma ngokuthi ikusasa ingaba mnyama aluba besingalibala lokhu Jehova asenzele khona. Yes. Now ukhuluma ngokuthi ukudla uyasinika ukudla umlimi siphinde futhi sikhohlwe ukubonga. Khaya uIsrael we are talking of more than 2 million yabantu umlimi wabafida for 40 years engazange ayelima. Hey. Uyithinta kahle la. Asenzeni so sikuhlanganise kuhle uyinto lokho. uNkulunkulu osithungamelayo ezikhathini ezinzima. Sikhangelele u17 Right. verse 7 to 9. Ihubo lika 17 verse 7 to 9. uNkulunkulu lo is taking care of us. Kodwa thina sibonga sikunanzelele angithi phela. These anto imhlawumbe uthi count your blessings, name them one by one. Angithi phela sizamangala sikwenzelwe nguJehova. Sike sikhangele ukuthi yena ulisindiso lethu njani ezikhathini ezinzima. Balalena maphosa. Ihubo lika 17 verse 7 to 9. Verse 7 to 9. Tshengisa ukumangalisa kothando lwakho olukhulu, wena osindisa ngesandla sakho sokunene labo ababalekela kuwe ezitheni zawo. Ngilondoloza njengegugu lakho. Ngifihla ethunzini lamaphiko akho. Kwababi abangihlaselayo ezitheni zami ezimbi ezingihanqileyo. Right. Ungakhangela uPsalm 31 verse 1 to 3 lo Psalm 91 verse 2 to 7 asayikwabala lapha singakhangela sizezindlini. Utshoni umhlabeleli lapha ngokuthi uNkulunkulu umenzelani ngezikhathi zobunzima. Ufunaniswa eyisiphephelo. uThixo nguye umkhululi. Udinga kuphela thina sivume sikhethe ukuthi yena nguyosikhululayo, nguyosigcinayo. Njalo lobuNkulunkulu bukuye, kabukho emandleni ethu empilo. Anti sike sakhuluma ngezehlaka. Singananzelela sike sadlula ku COVID-19. Lapho kade sesihlala kumvalela endlini. Abantu bengasavunyelwa ukuphuma ngemakhaya. Kodwa umuntu esedlile wasutha, singadla sisuthe lami yekela ngisifake phakathi. Siyakhohlwa ukuthi sike saba lendlala. All right. Yes. Sithini ngoNkulunkulu lo osisuthisile wasinikeza konke. All right. Ebunzimeni uyisiphephelo sethu esikhathini sani bakithi sobunzima. Mina ngicela uke ngithinta indaba yesiphephelo ebunzimeni. Ngikhangela inkambo kaJobe. Ngicabanga ukuthi eBhayibhelini iyindoda eyakha elesiqongo sobunzima eyahlangana labo kodwa yama ithemba uNkulunkulu. uJob icalamity yakhe yayeme ekuthini ukuthi anqobe laphana ame. Kwakweyeme ukuthini uyamazi ukuthi uNkulunkulu ngubani. Right. Ngicabanga ukuthi i-experience okufanele ukuthi sibe layo sonke eyokumazi. Yikho isifundo last week besihle saqalisa ukuthi uNkulunkulu uyabusa. And sithe sivula lesi sifundo saveza ukuthi uNkulunkulu nguyumdali wezinto zonke olawula zonke izinto. So ungayikhangela indaba kaJobe esefelwe imfuyo yonke la ngakho konke wafelwa ngabantwana 10. Nafelwa ngoYohana ngangixoxela. Oyedwa. Kodwa isiqongo sakhona sasisesabe. So ngicabanga ukuthi uJobe nxa echithelwe yikho konke isiqongo 10 abese one time in the yena abese sechaywa ngumkhuhlane emhlo. So isiqongo sakhona kwakukubi kakhulu. Kodwa uJobe enguthandayo uNkulunkulu nxa esephendula into kaJobe. Right. Yeah, sesiwoJobe 38, 39, 40. Uyambuza ukuthi bophi inkalo njengendoda umphendule. Wawungaphi? So ngiyacabanga ukuthi vele ukuthi uNkulunkulu sithemba abani phakathi kwenhlupho. Kuya ngokuthi uNkulunkulu simzwisisa ukuthi unganani futhi ungubani. So uNkulunkulu empendulweni kaJobe umbisela ku creation ukuthi zwani mina into ngingubani. So aseyamene ukuthina uNkulunkulu ngubani. Kalawulwa izehlakalo mhlobo. Kalawulwa ukuthi wamoma umsunjani besokutheni. Kodwa wale nguNkulunkulu enguyo in control ezintweni zonke. When disaster strikes, calamity strikes, khona kulethwa nguNhlobo. Siziphatha ngayiphi indlela? Lapho sesingasamboni uJehova, sesingasaboni lesivikelo sakhe.
anti nxa kwakuchaya lapha kweJobe kuchaya abantwana laba imfuyo yonke ihambile phela abanye abantu abafayo izisebenzi zikaJobe zafa zonke la wasegula nje ukubethile so kube njalo siyambona yini uJehova lapho sikuphathe ngayiphi indlela lokho njalo kungani ukuthi inhlupheko zonke lezi azitsho ukubana uJehova kakho yikho phela anti sikhumbula ukuthi isifundo sakuqala ngifundise okwenzani ukukhulela so lapha umhlabeleli babukela labaleli usifundisa ukukhuleka ukuthi aluba ulohlupho ungananzela sesafunda ukuthi kule ngoma kumbe kule hubo lesihlakalo kumbe lesimo ngasinye ebantwini so kusifundisa ukuthi sinanzelele ukuthi siloje yikho siqale safunda ukuthi umkhulu okungakanani aluba singabamazi uJehova uthi umkhulu okungakanani when disaster strikes sizaba kwazi ukuthi sibalekela ngaphi uhlupho lethu ukuthi uJehova kwakuqala kasimzwisisi asimazi ukuthi unganani asila nkambo la singaba lenkambo sibe mazi ukuthi uJehova ula sizananzelela ukuthi hayibo akula sehlakalo sempilo esijuma uJehova kwakuqala esesibili asesehlakalo sempilo esingaphambi ngaphezulu kaJehova aluba ebona okusithakeleyo enakekela okubonwayo lokungabonwayo kambe luhlupho bani olungamelana lamandla angawo so isizananzelela ke hlobo sithandekayo ukuthi uJehova mkhulu yikho eziveza la ngendalo ukuthi sinanzelela ukuthi hayibo ilanga liyaphuma liyetshona lingazange sifuna singafuni right bese sikunanzelela ukuthi aluba singakuzwisisa ukuthi uJehova uyalawula okusemhlabeni ngathi silohlupho sizaba kwazi ukuthi sibalekela kuJehova uhlupho lwalo alukhulu kuloJehova alulukhulu uJehova njani mkhulu ngoba yikho hlabela zithi umkhulu kudlula inhlupho zethu maphosi uthini ngale ndawo ngilo verse 8 lapha oka Mhubo 17 uthi yena ngilondoloze njengegugu lakho ifihle ethunzini lamaphiko akho right xa nanzelela even nanzelela nje ufuna ukuletha umfanekiso wenkukhu lamansiyana yes kungabuya ukhozi kubalekela phansi kuba so lathi babukeli labalaleli inhlupho zingabuya akuyiwe emuntwini right kuyiwa kumdali uqedile akufike esigabeni mhlobo uthi lokho sokufuna abantu phela abantu uNkulunkulu babo ngabantu kungehlula lo uNkulunkulu sokuthiwa sokufuna abantu kodwa lokho ngokani ngokwabantu ake sikhangele lapho ukuthi uyisivikelo sethu njalo ungumkhululi uKorinto wakuqala ngo10 ivesi ngo1 usiya ku4 uKorinto wakuqala 10 and yes verse 1 usiya ku4 1 Corinthians 10 ngoba bazalwane kangifuni ukuthi lingazi iqiniso lokuthi okhokho babe ngaphansi kweyezi kanye lokuthi bonke badabula phakathi kolwandle bonke babhabhathizelwa kuMose eyezini kanye laso lwandle bonke badla kudla kunye komoya uzasivulela lapha sixoxa babukela ihubo lika 114 Psalms 114 asayikuyibala though sifuna ukudobha ezinye izifundo ezikhona phansi uPaul uthini lapha nxa ichasisa indaba yokukhululwa lapha izifundo bani zakomoya mhlobo esizitholayo lapha siyabonga umpostoli Paul lapha Elder Maforo usebenzisa indaba ye-Exodus eyokukhululwa kuka-Israyeli ebuqilini eGibhithe ukuthi aveze ukukhululwa komhlaba esonweni kunjani yeah uthi bonke babhabhathizwa ku-Red Sea ulwandle ngicabanga ukuthi lapha uNkulunkulu wavela wathi uMose uFaro uzakwazi ukuthi yena unguba ngicabanga ukuthi wabamazi ngalolo suku ukuthi uNkulunkulu nguba uNkulunkulu olawula imvelo
olawula yonke into. Mina ngeke ngabona ulwandle mhlobo, ngabona ukuthi kakho ngaluvula ngaphandle kwalo waludalayo. Yeah. Lokho akungasomfula lokho. Umfula vele nxa uthwele izigodo umchabezi akulanto ongawuqala. Kodwa ulwandle amanzi endlile uNkulunkulu ngoba aphuma esandleni sakhe wathi Mose uphethe nesandleni wavula amanzi. So inkambo uNkulunkulu ngumkhululi. Number 1, umpostoli Paul iveza njengoNkulunkulu okhulule ebugqilini physically loba emkhuhlaneni kuthi uNkulunkulu uyenelisa ukukhulula loba kuziphi inhlupho, but abe sesithi lapha idwala ngobuthi bonke banathe edwaleni idwala lalinguKristu. So indaba lalihamba lapho. So kuveza ukuthi uNkulunkulu nguye futhi ola amandla even ukusikhulula esonweni. Vele indaba yeExodus ithi ukuthi sibotshiwe isono sikhululwa ngoJesu. Yeah. Ngwenya nansi indaba. Omuthi dwala la Rock of Ages left for me. Leli dwala uthola lali lihamba labo wa provider amanzi banato. Uthe babe yi2 million over 2 million besidla 2 million daily benatha. Angithi phela what a provision. Idolobho leli esihlala kilo alilabantu abayi2 million leli dolobho, kodwa sasikhala abantu baningi la uzwa amanzi awaseko. Yes, kodwa uNkulunkulu uyamangalisa. Yeah, ubuthi bengithi asikunanzele khonapho ukuthi ezilongo singamnanzelela ukuthi uNkulunkulu umkhulu okungakanani. Kulula ukuthi nxa silohlupho. Yes. Angibali kuIsrael lapho ake athe lohlupho khona wayacela. Ngikhangela uluntu wayehamba isiyakhonona kuMose. Mose uNkulunkulu wakho lo Mose usilethe ukuthi sizobulawa yikoma. Mose lezi nkomo labantu bethu. Now babalibala indaba yolwandle olubomvu ukuthi uThixo nalo khamba angehlule ukuba fida yini edabula ulwandle olubomvu. Now usifidile ngo2007 2008 lamhlanje sesiswele ibreakfast kuphela sesithi uNkulunkulu uye ngapi. Siyalibala ukuthi sikhuluma ngoNkulunkulu odale konke, uNkulunkulu ongalawulwa izehlakalo, uNkulunkulu okhuluma kwenzakale. So mafos umuntu vele mhlobo indlela esiwe ngayo ayingeki imqedisise uNkulunkulu futhi ayingeki imzwisise. Yikho sisehluleka sidinga amandla phezulu kwamandla esilawo ukuthi asenze sinanzelele ubukhulu bukaJehova. Besizahambisa unumber 100 ingoma esihlabelayo ithi siswela lobuthongo ngoba siyehlule ukusa konke. Sithola imithwalo lapha esicabanga ukuthi umlimi yamehlule singayenelisa. So uNkulunkulu kasifundisa kasiveze empilweni zethu njengoJehova. Then sizakwazi ukumkhothamela lokumupha konke. Right. Sihlanganise maphosa lo 114 umthole kahle usam uthi yena kwathi kuphumeni kukaIsrayeli eGibhithe indlu kaJakobe isuka ebantwini bolimi lwezizweni. UJuda waba yindlu engcwele kaNkulunkulu. Right, ichapter yonke yena le ngifuna sihlanganise kule poetic language esetshenziswe lapha ukuthi sithola ake sivumelane ngwenye uthe anti bathi bengenile laphana kulwandle lubomvu sebechaphile. After 3 days base bekhohliwe. So kokunye ezinye inkambo lezi ayisikuthi abantu bayugcina. Phela abantu laba babephikisana la iyezi belikhaya. Ababeganga bephansi kweyezi. Ngambela uzokudlala ukuthi phela ipresence kumele kube lenkambo personal experience kube mazi ukuthi kulezi manga kulani kwenzakele. Ngizama ukuthi sincedise labantu lapha ngwenya abagijimisana lezi manga. Alright. Imiracles aso ipresence evezi presence kaNkulunkulu. Hayi anti lenyanga lezi ezeGibhithe zakwenza konke lokhwana. Kodwa kufunakala ukuthi sibe lani bakithi lenkambo layo ube mazi ukuthi lo njani uyasindisa kuzasinceda ukuthi nxa disaster strikes la sibalekela kubani kuJehova. Abantu banengi bathi bayakhonza bathi bangamaKristu kodwa bathemba okunye abanye bakuthethe ebantwini. So ingqondo esifuna ukuthi siyidilize sike sibe mazi uJehova lo njani
uyakhulula mabhuti. Ya ngithintwa lapha kundaba even uJesela bafuni kuJohn 16:33 uthi yena emhlabeni liza kuba nokuhlupheka manini isibindi ngoba ilizwe nginjani ngilinqobile. Even abantwana bakwaIsrayeli uNkulunkulu wabakhulula ngamandla bayakhohlwa, sisuka nje sikhohlwe lapho siyabe sesivele khona, kungaveli uhlupho kuphela sengiqalisa ukukhala uthinte ngendaba yokukhonona, siyaphangisa ukukhonona. But nxa uhlupho lubuya thina letheni konke kuJesu ngoba yinguye lapho esitshele khona ukuthi nguye lidwala. Even uMahubo 1:21 uthi yena usizo lo. Ungikhumbuza into ekhangela ukuthi even abafundi sebesehluthweni lwestorm. Phakathi Baqala benzani? Bazama yonke imizamo bathe sebehlule. Imvelo yomuntu injalo. So uNkulunkulu kasifundisa ukumethemba uJesu wasukuma kuphela wakhuza isiphepho ngoba engumnikazi nguye umnikazi wemvelo, nguye angayilawula. Kulezi zinto esifuna ukuthi sizikhanyele lapha sinqobe ezakomoya sihlobo esithandekayo. Simele sifunde ukuthemba amandla kabani kaNkulunkulu loba singena kikho lokho sibe kwazi. Zwani uEfesu uthi yena asilwi nenyama lani bakithi legazi. Asilwi lenyama legazi. Asithembeni uNkulunkulu. Sigiqele konke kubani kuye. Maphosa ngicela usikhanyelele lapha. uSamu 3:4. Sike sikhangele indaba yesanctuary. Angithi vele indaba yesiphephelo. Ya uthi usizo lwethu luvela ngapi? ngikhala kakhulu kuJehova. Yes. Laye angiphendule ngisentabeni yakhe engcwele. Khangela 14:7. 14:7. 14 verse ngelika 7. Sengathi insindiso kaIsrayeli ingavela eZiyoni. Nxa uJehova isebuyisela inhlanhla yabantu bakhe, kathokoze uJakobe loIsrayeli ajabule. 27:5. 27 verse 5. Right. Lama verse asikhombana ukuthi usizo lwethu luvela nga. Yes. Phela ngosuku lokuhlupheka uza kungilondoloza emzini wakhe. Uza ngifihla esiphephelweni sethabanikeli lakhe, angimise phezulu esiqongweni sedwala. Right. Yeah. Uthini la? Uthi usizo lukusanctuary. Kanti sanctuary indawo enjani? Isanctuary indawo lapho uNkulunkulu ahlala khona. Yes. Right. uNkulunkulu vele iqala indaba le uthi Moses wethi bangakhele isanctuary ukuze nginjani ngihlale phakathi kwabo. So isiphephelo mhlobo esivela kuNkulunkulu kumbe usizo luvela kuTabernacle kaNkulunkulu. Lusekuthini sikhangela kathesa uNkulunkulu esikhulula kumbe esihlenga kumbe sophula edakeni olubisha oluyisono. Indaba yesanctuary yonke ibiprefika kumbe ibingumfuziselo yes. kwalokho uNkulunkulu akwenzela uluntu ngoJesu ukuthi umuntu akhululwe ebuqilini besono ngegazi likaJesu. Right. Ukubeka kuhle nhlobo bemfuna sisukele la ukuthi sanctuary indawo yesiphephelo. Angithi phela indawo le lapho esithola khona usizo. Alalizwa ngama sanctuary lapho kugcinwa khona izinyamazana la ngapi. Bese sibuya la ukwenza kahle sibili isanctuary le okulapho kulo Jehova khona. Esithina nxa isiphephelo sethu sisithola nga kuJehova ngoba uhlupho lwethu kuyiningwe yisono selatshwa nga qedisa ke nhlobo. Angifuna ukuthatha ungakhangela angithi isihlalo sika Jehova siku sanctuary. So ngezinye indlela nxa sesithina sisiya ku sanctuary siya phambi kuka Jehova. Now isanctuary yona ke injongo yayo kuyikukhipha isono, hayi ukususpenda kodwa ukusisusa to eradicate. So ngakho ke thina anti sikufunda ngokukhuleka. Thina ngomkhuleko ngezingoma sisondela esanctuaryini. The more sisondela kuJehova, uJehova isitha sakhe isono ayisoni. So isoni nxa sisondela kuJehova, isoni sehlukana lesono. Ngoba the more sisondela kuJehova ngokuhlabelela ngokukhuleka
the more sizibona uboni bethu nxa sizibona uboni bethu thina ngezindlela sesinanzelela ukuthi sidinga umsindisi onguJesu otholakala ngaphi ethabanekeleni so nxa sisidinga uJesu sithola intethelelo nguJesu nxa sithola intethelelo nguJesu sifana lo Jesu sifana lo Thixo so nxa siseduzane lo Jehova ngezindlela sifika ku point lapho sathana angasifinyelela khona uhlupho lomuntu vele kuyini olukhulu isono so yikho sitholani usanctuary usindiso njengoba ukuletha laphana okunye mhlobo engxenye ukungezela khonko ehluthweni lwethu kuyisono right esikwaziyo ukuthi kakho lo yedwa ofaneleyo right yeah konke abantu babuyela kuNkulunkulu ngamandla omusa kaNkulunkulu so ukusindiswa kungomusa ilokhu uNkulunkulu iinitiative azithathele yona ukusibuyisa lapho esisuke khona maphosi akukhangela lokhozi ngikhumbula uMahebheru ngo4 ivesi ngo15 yeah kada uthaya ngekhanda sokathi Hebrew 4 verse 15 yes uthi lapha ngoba kasila mpristi omkhulu nazinda onganelisa ekelani ngibale kuhle ngoba asila mpristi omkhulu onganelisiyo ukuzwela ubuthakathaka bethu kodwa silaye oseke walingwa ngezindlela zonke njengathi kodwa akaze abalesono so ngezinye indlela lapha sinika uJesu the perfect one wayengelacala kodwa umpristi lo esilaye nguJesu inkambo leyilaye walingwa so ngezinye indlela yena ukuhamba phambili uhambe phambili already so thina nxa inhlupho zisehlela naye wehlelwa zinhlupho so babukeli labalaleli nxa sisiye ezinkonzweni kakuthi ukuthi sihambele ukuthi uhlupho lusuke kodwa siya kuJesu siphelele phambi kwakhe yena bese sithwalela imithwalo ngokuthi yena wozani kimi lina lonke likhathelele lisindiwe mina ngizakuliphumuza all right ivesi sesibalo sechazile lapha nika njani isivezele njani nxa siqhathanisa ngesanctuary nangumpristo lapha ngoba into esimele siyilokhu zingoma leyo 54 isono kasinjani bakithi asifi impela noma ngomlilo ngoba into emeli ife sihlobo ezithandekayo esingamlanga siyiphike indaba yesono umuntu kumele avume ukuthi lapha ngihelpless angina solution ongasindisa mbani nguJesu umpristi lo ende kusenzakala ku sanctuary yeah ukhona lokho kwengeza lapha anti singakhangela sikhumbula ukuthi isono umuntu besehlukaniswa ngaso kumbe laso kuIsrael nge the great day of atonement okujudgment yes now ube ngayizimela umuntu ubemelwa nguAaron umpristi omkhulu uAaron engumfanekiso kaJesu now sikhuluma sisenze nje uJesu ungumhlatshelo ubengena ngomhlatshelo wezinyane kodwa uJesu ungumhlatshelo abe ngumeli omkhulu yikho sithi silomeli ophezulu omkhulu now akula case akula sono anganelisa ukusimela so nxa ngela sono engathi ukusimela ukuthi akula muntu ongasindisekiyo so ngezinye indlela ke uJesu esendaweni engcwele khathesi usincengelelani ukuthi thina kumbe usimele ukuthi thina sisindiseke now uzimisele ukuthi athethelele isono njalo uzimisele ukuthi athwale umthwalo wesono saloba ngubani lobani so thina ke asikusenini konke kuye ngomthandazo kusimo esikiso uyasazi kodwa lanxa kunjalo asingeke sizikhiphe kulolu hlupho kuphela uJesu so ngezindlela balaleli lababukeli asihambisenini konke kuJesu ngoba siseselomeli omele izono zethu ukuthi thina sithetheleleke right sikhuluma ngoNkulunkulu lo ozwayo njalo okhululayo izihloko ezithandekayo asivumeni ukuthi inkululeko enkulu yikuthi isono sisuswe la sibuyiselwe lapho izihlobo ezithandekayo esawa khona amahubo ayasincedisa aqinise ukukholwa kwethu Patriarchs and Prophets page ngo493 uyakutsho lokho hlobo ungatsho amazwi okugcina ukugcizelela ikakhulu indaba ekuPatriarchs and Prophets la
Okay, umlo uyasibuza lapha kulombuzo obuyayo maforo ukuthi nxa uNkulunkulu engaka esenelisa futhi ukuthi asikhulule kikho konke kungani siswela amandla kungani siweak lekukholweni then wasesinika ke isibonelo somthandazo kaJakobe Genesis 32 indoda leyana kuthiwa omama yathi bahambe labantwana isivela komalumayo bahamba uthe sesele yedwa wabindana lezulu and ungayinanzelela indaba kaJakobe ibindaba njengoba usuthintile ukuthi vele sikudingayo ikukhululwe esonweni Jakobe wabindana lezulu wanqoba engikuthanda kakhulu ukuthi wathi kangikwekeli uzungikhulule i-attitude lomthandazo kumele amaKristu bawenze uNkulunkulu kasiyekeli ukuthandaza kasekeli ukuya kuye aze asikhulule esonweni and final uJakobe kawusengwe Jakobe usungu-Israyeli kusitsho ukuthi lesimilo sesiguquliwe useyisidalwa esitsha yikho esikudingayo kuNkulunkulu ukukhululwa esonweni. Sihlobo ezithandekayo kukho konke esikwenzayo asikugiqeleni kuJesu asikuseni kuye uza kusikhulula uzangenela indleleni zethu kukho konke kumbe ama-challenges esilawo asambeni lo Jesu simthembeni sihlabelele umahubo wonke ona la sibe lakho esikufundayo asiyikufana ngempela lathi amagama ethu ayakuguqulwa kuvike ezayo siza kuhlangana njalo sihlobo ezithandekayo sihlabela isihloko sethu sithi sihlabela ingoma yenkosi elizweni lokuthunjwa umlimo lomusa ngana ngasenzela kahle abe lathi siqhubeke silokho sidaditsha sithathe izipele zethu pamphlet zethu lamabhayibheli ethu sibaleni sacela ubaba ongwenya asise enkosini. Asikhuleke nini baba oyingcwele okhona ngikhaya ezulwini siyabonga ngesifundo esimangalisayo isifundo esisivezela ubukhulu bakho isifundo esisivezela ukunakekela kwakho lesifundo esisivezela ukusisindisa kwakho aluba sisehluthekene njalo isifundo esisivezela ukuphendula kwakho imthandazo esiyabe siyilethe ngakuwe siphathiseke aluba siza kuqhubeka sifunda ilizwi lakho ukubana sizwe ngcono mayelana ngomthandazo besithe kupheleni Jehova ngemva kokufunda ngemva bona sibe lenkambo lawe aluba umsebenzi usuphelile ususiza samukelwe ebukhosini sicela konke ngoJesu inkosi yethu amen. Amen.